Awe tambe nos tin den e programa ta Papi Bai Off. Nos ta disidi di sali tambe un rato riba kaya i kombersá tambe pa esnan ku kier siña un tiki loke ta capoeira. Nos tin tambe e ora nos bai aserká esnan di Abada Capoeira tambe pa asina konta nos un tiki kiko deporte aki ta. E ta un deporte, e ta un baile, kiko eksaktamente ta? Pasobra hopi hende ta wak bosnan ta duna prestashon na diferente lugá. Kontami un tiki di loke bosnan ta hasi. Kiko kiko ta loke bos ta hasi eigentlik? Pa nos sa. Pa promé capoeira, aba capoeira ta e ta un arte marcial ku tin dansa i ritmo den dje tambe. Comprende? Dus eigenlijk lokual ku e ta, e ta un un sport ku ku bo ta siña balans, ritmo, forsa i kon ta bisa kordinashon. Comprende? Pasobra den e sport bo ta siña pa defende bo mes, bo ta siña kon pa toka instrumento, dus wanta ritmo, diferente ritmo, anto tambe bo ta siña un lenguahe nobo pasobra e ta bin di Brazil originalmente. Dus tur e movimentonan ta na portugues, e kantikanan ku ta wòrdu kantá ta na portugues. E motibu dikon e kantamentu ta ei ta paso kapoeira a wòrdu praktiká dor di esklavonan na ku nan a hiba na Brazil. Paso e ta konosí den e kultura di Afrika ku na selebrashonnan nan ta para den un kring, nan ta toka nan muzik, nan ta baila, nan ta kanta. Dus e e afrikanonan ta hasi mesun kos pero nan ta train na arte marsial. Anto dor di esei nan no ta touch otro den e roda ora nan ta hunga. E roda ta e cirkel ku ta wòrdu geform ora e capoeira ta wòrdu tuma lugá, dus ku e instrumentonan i tur. Dus p'esei tambe tin ritmo den dje. E ta e tin dansa tambe na capoeira. Nos ta siña tambe e cultura di Brazil, dus tin samba di roda, esei ta un dansa. Tin tin diferente soort di dansa. Nos tin hasta maculele. Maculele ta e ta un un victory dance di e africanonan cu ta cu ta wordo haci cu palo. Palonan di cuarenta centimeter mas o menos y cu e sunan cu tin mas experiencia ta haci cu machete. E ta un un baile tambe cu ta wordo haci. Dus p'esey tin dansa den dje tambe. Loke ta bosnan tin tin hopi hende ta practica e deporte aki of esaki ta bosnan so un grupo chikito? Wel, na Aruba actualmente tin dos grupo. E sport mes tin pa crece ainda na Aruba. E e grupo no ta hopi grandi. E grupo ta un size maximo 30, 40 studiantenan. Pero e sport tin pa crece ainda. E ta hopi hende sa di dje, pero no hopi hende ta bin practik'e. Ora hende ke a cuminsa pa siña e arte aki, Kon kon lo por hasi? Nan ta disi yega serka bosnan i bosnan ta siña nan di biaha, bo mester tin un bo mester ta lenig of bo mester ta light of ken ku ta por hasi esaki? Wel eigenlijk capoeira ta pa tur hende. E capoeira no matter si si bo ta light, pisa of of bo tin un cierto desabilidad un ta nada pasobra capoeira ta un sport ku ta wordo adapta. Un sport ku semper wordo adapta ku ta wanta bo den movishon. Bo mane? Dus ban bisa si bo ta un persona bo tin dolor di lomba bo ta laga e instruktor sa e ta tuma kuenta kuné anto e ta adapta bo bo trenamentu. Paso na capoeira mes ami mes personalmente mi a wak diferente sorto di hende diferente hende praktika e arte. Wak hendenan ku tin desabilidat fisikal ku ta hasi capoeira anto ku ta bon. Wak tin un instruktor na Brasil ku tin un man chikito anto e otro ta normal. Ma wak hende ku no tin pia ku a ta hasi capoeira. Pasobra capoeira ta e movishon ku bo ta hasi. Comprende? Dus ma wak hendenan di ochenta aña hasi capoeira. Dus no tin ma wak hende di 3 aña hasi capoeira, dus capoeira ta eigenlijk e ta pa tur hende. Ami mes a practica esaki siman pasa cu boso na un rato. Bo a ripara cu e tin di haber cu hopi coordinacion tambe. Dus cu con bo bo move bo curpa y bo bo man y bo pianan. Dus e ta echt hopi coordinacion pa pa por haci esaki. Con bo con bo ta siña e parti aki nan of poco poco y kico y kico e deporte aki ta yuda bo? Wel, pak, e ta e ta yuda cu concentracion, pasobra bo mester concentra pasobra bo tin cu manda diferente señal fi bo fi bo brain, bo tin cu mand'e na bo diferente partinan di bo curpa. Pasobra tin bia bo bo pia tin cu haci movimento y bo man tambe. Anto hopi di e movimentonan ta exigi pa bo coordina bo movimentonan bon y sigur e ta wordo siña step by step tur hende na cuminsamento. Hopi biaha hende no ta koye pero ta e básiko. Si nan komprendé e básiko kon e ta traha, esei ta un step ku ta ta bai. Despues ku bo sigui bo ta ripará ku ey, ey, mi mi ta komprendé e lógika den e movimentu. Anto esei ta habri bo mente ku otro kosnan den bida tambe. Bo manera si bo haña bo mes den un problema bo ta bai pensa wak kon bo por sali fi dje. Meskos ku kapoeira bo ta haña bo mes den situashon bo tin ku kambia bo kurpa sierto momento pa bo sali fi dje. Bo manera dus e ta yuda bo den bo bida tambe pa muchanan tambe konsentrashon. Dus e ta e ta e ta un spòrt ku ta eksigí hopi mental tambe. 2009 ku nos a seta ta Jogos Mundial aina nan mi a partisipa na un jogo amistoso dus e tabata gewoon un jogo pa e studiantenan nobo ku ta biniendo den e rank di graduado y esei tabata un bon eksperensia pero e kos ta ku awor aki nan sa ku na Aruba tambe tin Abadá Capoeira dus e nomber ta afó. Pa loke ta trata bosnan mes na unda hende por train? Dus si si ami kier test e deporte aki un bia mi ke wak si si mi por Hasi el. Unda mi por topa bosonan? Ki dia boso a train na unda? Sí, nos ta train di djaluna pa djaweps i djasabra na diferente lugar. Djaluna nos ta na San Nicolas na na Sport Center. Esei ta pa mucha, pa mucha ta ta djaluna di seis pa shete na Sport Center San Nicolas. I pa mucha nos tin djaranson tambe na Downtown Gym di Cuarto pa seis te cuarto pa shete y djamars ta pa esunnan di diestres aña bay ariba. Esey ta di shete pa nuebe na Downtown Gym. Y djaweps ta shete pa ocho ora y media na Sport Center San Nicolas. Y djasabra nos ta train tambe di cuatro ora y media pa cinco ora y media pero mas tanto nos ta tuma diferente lugar, nos ta bay pafo, nos ta manta un roda. Un manera pa e publico por wak tambe, anto bin participa. Anto esunnan cu ta interesa den haya mas informacion por busca nos na riba internet, Facebook. Bo ta gewoon type Abada Capoeira Aruba. Bo por yama tambe mi persona na 593 5844. Anto nos por duna boso mas informacion di unda boso por haya trainamento y Tur e kone. I tambe mi kier a bisa ku e aña aki nos ta organisando nos di tres evento, e batisado, esei ta unda e studiantenan ta haña nan korda i un mestranda ta bin di New York i profesor di Brazil, nos tin hendenan ta bin di Mexico, Colombia ku Puerto Rico e aña aki. Dus e ta bai ta un evento grandi anto ful Aruba ta invitá i despues den. E próximo luna nos ta duna mas informashon riba esei. Mi ker agradeci bo ta hunto cu nos tambe awe den e programa di Papia Bay Off tambe a traves di Cool FM y tambe a traves di Telearuba. Asina nos por a educa tambe na nos televidente y oyentenan tambe di kico ta capoeira. Correcto. Masha danki mes pa e oportunidad y tin un otro bia y mi ta invita tur e pueblo di Aruba pa bin purba e. Arte brasilero aki nan.